Woodi ya Nteeko neshangwa omu tauni kanso eya Nkuringo kandi egi eri omu nsharo n'eihanga erya Democratic Republic of Congo hamwe na disiturikiti ya Kanungu okurabira omu irindiro ry'enyamaishwa erya Bwindi. Sinaribonye Joseph ori chairman w'entebe y'okubanza owa Nteeko naagira ngu obwahati omwanya gwabo tigwine murongooti gw'ekikubareetera baaza aha kabi aha nshonga z'ebyokwerinda arikugira ngu tibakubaasa kuteera simu zaaho naaho ahabw'okuba baine emyanya ei baine kubanza kuzamu. Naahiga abeesimbire na munonga asigariyo okureeba ngu karaaza omu ishengyero yaakora aha ky'okubareetera omurongooti. Kandi ekindi kizibu eki twine na munonga ni network. Network embeera challenge y'amaani nawe kugira owantahirira mu kiro tinkatunga kugira manyisa gavumenti ebyagyenda mu maisho. Beshubeho Jonathan orikuruga omu kyaro ekya Gahurire naagira ngu oihireho ekizibu eky'okushanga ngu bo tibaine mirongooti ngu beitu baine n'ebizibu ebindi ebirimu okubura orukuuto orurikubagaita na disiturikiti ya Kanungu ekirikuteganisa eby'obushuubuzi ahagati ya disiturikiti ezi ibiri. Netiwaaka ni nkye kandi guri omwanya gwa tourism ekikwataine na security turasiima gavumenti eya Uganda ahabwa movement nk'omu village yangye twine barracks ibiri eby'obushuma tibikanyire kwonka ekizibu ahakuba twaba turikushuburana n'aba Congo ahabw'orutaro ruriyo bizinesi zaitu ziine nizicumbagira. Omu kugarukamu, Turyagyenda Agasario araganiise ngu naija kureeba ngu yaabafunira omurongooti okutaireho na n'okureeba ngu yaatunga ebindi bintu okuruga omu gavumenti. Naaheza kuhikayo eky'omuhanda ndaranga emihanda yoona, turakita naazireeta tushukemu maramu tutereze emihanda, emihanda ekorerwe na gavumenti n'ekorerwe n'abuntu nyabuntu ndeebe ngu emihanda egyo twagira ki twagikora. Gasario ahigiire abantu ba Nkuringo okumuteerera akaruuru abaase kuza omu ishengyero. Akanga ku mwine mutandikye ngu muranshendekyeza namundondera akaruuru nk'omwana wanyu murebe mwanta mu paramenti murebe mwandondera akaruuru. Amakuru agandi omu disiturikiti ey'Ibanda obwahati bari omu kwetebeekanisa ahabw'orutaayaayo orwa mukuru w'eihanga obu ariije kuzayo okubaasa kuronda obushagiki omu bantu aba. Abakuru omu kibiina ekya NRM obwahati n'abo abakwatsire ebendera babugaineho okubaasa kugira ngu nibenda ngu omu karuuru ak'e2026 disiturikiti ey'Ibanda ebaase kwongyera aha paasenti eya 87 ei yaatungire omu karuuru ak'e2021 reero bahike aha paasenti eya 98. Our targeted percent is 98. No! Tina takendaga kwihayo ki? 100. Our targeted percent is 100. Terarugemu 98. Twakisiimira oha? Ruhanga, please. Purezidenti Museveni naija kuba naaza omuri Ibanda aha biro 29 eby'okwezi oku kandi bamwe omu bakwatsire ebendera boorekire oku obushagiki buri obw'amaani. N'ekitabo kyona kihandiikire eky'obukodyo na rdc turonde oku turatrayininga abantu bakagambira abantu bakaprotectinga gains zaabo. Godfrey Mbetegyereize ori rdc wa Ibanda nawe haine ebi ashoboreire aha mukoro ogu. Constitution tanikwasa. So nandibasha kandi nimbeshengyereza ntakafa kujwara yellow for the sake of yellow. You mean the ideology of the yellow. Amakuru aga gashakwa Adoniya Atuhaire na Ruth Ninsiima ahabwa Tayari West.